Babuko di luar dia hari ke-9 puasa. Hari kini real kami dak ada maawai dapu dah. Sobo kami ka babuko di luar. Video ro mulai awak ambil jam ompek sesudah sembohyang asar. Di rumah yo lah dak basiagak banyak sarok dah awak masuk lah ke dalam kawung dulu ah. Satiok keluar nan lupa towi je mambok sarok ro. Kok dak dicampaan dore ro ha tiba lango hijau de engo. Dek ka banyak lah ponolo kawung 10 kilo bore de ecie ah. Di muka pintu adolo sarok ko ha. Kalau lama masuk sarok sado ke dalam kawung langsung dinaikin ke dati onda. Kok tidak langsung dinaikin ke dati onda mau dekor hayo galik lupo je. La 5 boleh minit je waktu tu balalu ketika ikola puku ompek 5 boleh. Tu poi lawak ke kodai dulu pai manjopu ibu. Di bawah sarok tako kali. Tiba di kodai langsung dibuang ke tong sarok di topi jalan. Kalau lalu oto sarok beko nyambi no. Tu lanjut awak tolong ibu untuk menutup kodai lain. Nan anak gadi wak ro jadi mandor ha. Biasa nan tukang tutup kodai go kan apa paja. Kini apa paja sadang poi dinas di luar kota. Malaki awak menutup pintu nan kedua nan anak gadi wak jo ibu lah nyuansu berjalan dulu tua. Lah sudah wak tutup pintu kodai kedua wak gas lo onda lay wak aran kapal onda go ke pasar beduk. Kebiasaan sajak bulan puasa go ha kalau pulang dari kodai pasti lalu ke pasar beduk walaupun cuman boleh salah 10.000. Salah go wajib ado satiok babuko di rumah. Sudah itu awak gas lo onda balik awak lanjut pai puta-puta ke ujung sampai abi pasar beduk go. Jadi kini go kami kan dak ada mawai dapu do. Jadi kami ka berbuka di siko tu bapesan dulu sebelum poi kamari bek kosonjo. Sudah itu wak gas lo onda go balik wak aran kapalo onda go ke rumah lay. Lah sudah mandi tu kami poi lo keluar lay. Lah batuka bontuk kami ya. Awak gas lo onda go balik awak aran kapalo onda go ka tompek awak ka berbuka kini go. Di tompek kami ka berbuka go di samping itu ada playground. Hampir sampai ka tompek itu nan pastinya anak gadi wak ko lah hafal. Pas sampai nyo langsung masuk ke playground tu. Dak ka dapet bagai minta ancik na de supaya na aman negara awak atuin lah kondak upik banun go dulu. Sabona tarif per anak itu 20.000 tapi dek anak awak dak ada pakai kaos kaki membayar lah awak 25.000. Dapet kaos kaki sapasang. Kok dicolik-colik rancak juga ide orang nan punya playground ko dak. Induo jo apa makan anak-anak asyik bermain di playground. Jadi dak main-main ke topi jalan ni nyo do, dak main HP nyo menunggu nama makan do. Kiro-kiro setengah jam wako tu berjalan wako tu berbuka lah tiba tu kami makan lay. Nan anak gadi awak tako awak tinggal di playground. Kalau modai ko kan tonang awak makan deh. Kalau de awak di siko ada plus minusnya. Kalau plusnya yaitu bisa awak tonang makan tanpa digado de anak. Nan anak main nan awak bisa pawi awak konyang. Kalau minusnya anak lo payah pulang Kalau nang ka buka usaha kuliner ancak buek modai ko. Laki buka usaha kuliner nan bini buka playground. Lah suwok kidau piti masuk.